Bonjour, je m'appelle Catherine, je suis votre assistante personnelle au site ukraine.com et avant de regarder cette vidéo, abonnez-vous à notre chaîne YouTube. Merci. Bonjour à toutes et à tous, je m'appelle Katia, je suis votre assistante personnelle au site ukraine.com. Aujourd'hui, comme vous voyez, il fait très beau et il fait très chaud et je profite aujourd'hui de ce temps. Donc le sujet d'aujourd'hui, si une femme est prête et elle veut commencer à apprendre une nouvelle langue, si par exemple elle va trouver un mari et il sera étranger. Donc pour moi ce sera plus facile parce que je connais déjà le français et l'anglais. Donc dans mon cas, si par exemple mon futur mari il sera italien ou espagnol, je vous supplie que j'irai aux différents cours et je vais trouver un professeur pour prendre des cours particuliers parce que pour moi c'est obligatoire et c'est évident que je veux apprendre une langue pour parler la même langue que mon futur mari. Donc c'est 100%, je veux apprendre cette langue parce que ça va me donner plus de, comment dire, je serai plus proche et je serai plus culturelle, je vais comprendre sa culture, sa mentalité, ses traditions, ses coutumes grâce à cette langue. Donc maintenant cette question pour répondre les femmes ukrainiennes, si vous avez des commentaires, si vous voulez partager votre avis, écrivez-le ci-dessous, je vais répondre avec un plaisir et bonne journée, à tout de suite. Like la vidéo et cliquez ici, ça me ferait plaisir. Да, готова. Я не говорю на французском языке, но я готова. Я учу английский как-то, а французский, конечно же, тоже. Я открыта и готова. Да, конечно, я очень люблю что-то новое, и мне это интересно. Do you what? I was learning English from the childhood, and it wasn't very hard for me. And I think if I will learn French, it will be interesting. With pleasure. Yes, yes. Okay. Очень хотела бы, но я, наверное, буду очень тяжелой ученицей. Буквально 3-4 недель достаточно для основных каких-то знаний, фраз, для простого общения, потому что я знаю английский, изучаю польский, и все это достаточно быстро и легко, если ты хочешь и ты готов, и ты знаешь, зачем тебе нужно учить французский язык. Ну да, он очень романтичный язык, я бы хотела бы. Да.